вай ахлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат муьлха ду? Имам Абу Хьасан ал-АшӀари, имам Абу Мансур Матуриди олу-кх вай. И ши имам, оцу шина имам цӀе хӀун йоккху вай? Имам ШафиӀи, имам Малик, имам Ахьмад бин Хьанбал. Оцу кхаанийн некъах ша кхета а кхетта, яздаргахь болх биллинарг Абул-Хьасани АшӀари ву, имам Абу Хьанифатах, цуьнан Ӏакъидатах кхета а кхетта, цуьнан Ӏакъидатах, цуьнан къамелах, цунна ша тӀаьхьавазарх, Самаркандехь Ӏийна волуш волу, тӀаккха Абу Мансур Матуриди чу цигахь Имамул ХӀуда олуш хилла цунах. Цигахь цо болх бина. Матуриди бина болуш болу балхаца, Ӏакъидат Ӏилманца белхаш охьа а баьхкина, оцу балхаца и мутаӀелимаш, оцу болх тӀехь бина болу мутаӀелимаш, тӀаккха ашӀари мутаӀелимаш цхьанхьа вовшахкхетча, дехьа-сехьа дуьйцуш дерг цхьаъ карадина царна. Царна цхьаъ хӀунда ца карадо? Имам Абу Хьанифат имам Маликан хьехна хилча, имам Малик имам ШафиӀин хьехна хилча, имам ШафиӀи имам Ахьмад бин Хьанбалан хьехна хилча, уьш берриш а ахлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь болуш болу баккхий имамаш хилча, уьш берриш а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна, цуьнан асхьабийн, цуьнан доьзалийн, цигара хьабогӀуш болуш, бусалба динехь болуш болу Ӏакъидатах, тӀаккха фикъхӀунгахь, массо а бусалба динехь болуш болуш некъашкахь болуш болу, Къуръанах, суннатах болуш болу кхетам цара хьаэцна, оцу балхаца яздаргахь цара болх охьабиллина хилча, цхьаъ хир ду дера цара дуьйцург, амма усулашкахь, баххашкахь цара мел дуьйцург цхьаъ ду, къастаре бехкина болу цхьаболу белхашкахь, в частности, эр ду-кх вай, цхьаболу белхашкахь эццахь кӀезиг башхалла йоху, баххашкахь цара мел дуьйцург цхьаъ ду, уьш берриш а цхьаъ бу, и ахлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат и ду, цундела уьш берриш а тӀетевжинарг хӀун ду? Церан массарна гергахь коьрта къаӀидат ю-кх, правила ю-кх, Къуръан чуьра хьаэцна, лекха долуш долу сифаташ, камил долуш долу сифаташ, кхоччуш долуш долу сифаташ дерриш а АллахӀаца ду, эшаме мел долуш долу хӀума АллахӀаца дац. ХӀунда? ليس كمثله شيء. Цхьана хӀуманах тера вац Дела, вай тохара деш долу Суратул Ихлас чуьра, цигара хьаэцна охьайиллина йолуш йолу къаӀидат ю иза. Цундела аьлла ТӀахьавичо аьлла долу дешнаш: تنزه عن جميع المحدثات من الحدود والغايات. ТӀаккха цӀена хилий АллахӀ Дела тӀедаьхкина долуш долчу хӀуманах. Оцу тӀедаьхкина долуш долу хӀуманийн, царех долуш долу доза далахь, агӀо ялахь оцу белхех. ولا تحويه الجهات الست. Ялх агӀоно го ма ца бо цунна. Иза имам ТӀахьавичун къамел ду, иза салафу салихь ву, уьш берриш а салафу салихьаш бу, салафу салихь къамел ду, цундела салафу салихь къамел до шайша бохуш тӀе харц дерг ма дийца. Далла тӀехь харцо ма кхолла, Делан элчанна тӀехь, Ӏалайхиссалам, харцо ма кхолла, Далла тӀехь ца догӀуш долу сифаташ ма хӀиттаде. Далла тӀехь эшам гучубоккхуш долу, сакхт гучудоккхуш долу хӀуманаш ма сецаде.